Сахабыт сирин дьоно-сэргэтэ! Бүгүн миэхэ Алексей бу уол оҕону төрүт үгэһинэн, үгэһинэн иитэр барха үөрэх туһунан кэпсиирбэр көрдөстө. Бу Арчы духовнай культура киинин иһинэн уонна Төлкө эр дьон общественнай түмсүүлэрин оттон били иилээн-хаалаан ыыппыт бырайыактарыгар олоҕуран уонна Майа дьаһалтата өйөбүлүнэн уол оҕону төрүт үгэһинэн уһуйарга аналлаах барҕа үөрэх оттон үлэлээбитэ номнуо онус сылыгар барда. Бу үөрэҕи иилээн-саҕалаан үлэлэтэ сылдьар эдэр киһибит сахалыы куттаах-сүрдээх, айар-тутар дьоҕурдаах, талааннаах эдэр киһи Дорҕоон Дохсун. Онтон бу уолу кытта мин уонча сыл бииргэ үлэлэһэн кэллим уонна бу билиҥҥи кэмҥэ бу төрүт үгэскэ бу оҕону хайдах уһуйарга үлэ-хамнас бара турарын туһунан уонна хайдах силистэнэн-мутуктанан кэлбитин туһунан мин кыратык эһиэхэ билиһиннэриэхпин баҕарабын. Саха дьоно бу аал луук маспыт курдук эмиэ һилистээх, мутуктаах, дириҥ өйдөбүллээх культуралаахпыт. Мин бу Дьокуускай куоракка Арчы дьиэтэ аан бастаан 2002 сыллаахха тутуллан киириэҕиттэн Надежда Семеновна Толбанова көҕүлээһининэн бу манна Ытык сирдэргэ диэн анаан-минээн улахан семинардары, конференциялары, кэпсэтиилэри ыытар этэ. Кинилэр Вилиан Федоровичтыын үрдээн бу туох диэн дьоммут-сэргэбит бу төрүт өбүгэ үгэһигэр маннык саҕан киирэргэ бу ытык сир саамай маннык тирэх өйөбүл буолар диэн этэллэрин мэлдьи истээччибин. Онно бу семинардарга сылдьаммын куруутун мин бэйэм онно бу дойдубар кулууп директорынан үлэлии сылдьар этим, онно манна семинардарга сырыттахпына Бу биһиги краевед дьоннорбут, манна сахалыы куттаах, үрдээх дьоннорбут маннык диэн этээччилэр. Дьаҥхаадылар бааллар, хата дьаһанан олороллоро да буоллар диэн. Кинилэргэ дьаарбан диэн ытык сирдээхтэр диэн. Бу сиргэ туох диэн айыыр айыы боотурдара сырдык тыыннара быстыбыта диэн кэпсииллэр этэ. Мин Ити история туһунан кырдьык билбэт этим, онон хайдах эрэ мин кулгаахпар иччилэнэн киирбитэ уонна онтон ыла хаҕан мин бу бэйэм дойдум историятын үөрэтэн барбытым. Ити кыраайы үөрэтэр дьоннору кытта алтыһан уонна билэр-көрөр дьоннору кытта кэпсэтэн бу туох историялааҕый диэн. Онон ити 1602 сыллаахха уопсай бу история отон этэринэн уонна архыып материалларынан бу кут-сүр кыһа сүлбэ үс Айыы Боотурдар сындык сырдык тыыннара быстыбытын булан бу бэчээккэ элбэхтик таһаарбыттара. Ону Анатолий Николаевич Павловы Дабылы кытта кэпсэтэммин киниэхэ маннык диэн өйдөбүллэри киһи хайдах өссө дириҥэтэн билиэн сөбүй диэппэр кини миэхэ өссө маннык диэн материаллары аах диэн кини миэхэ ыйан-кэрдэн биэрбитэ. Эп, онтон мин бэйэм дьоммор сэргэбэр бараммын ити курдук кэпсээн-ипсээн эппиппэр бу бэйэм биир дойдулаахтарым олохсуйан олорор уолаттар кинилэр ити өйдөбүл эмиэ үрдээн сүрэхтэригэр быардыгар киллэрэннэр биһиннэ өйдөбүнньүк сэргэ туруоруоххайын диэн 2006 сыллаахха Дьаарбаҥҥа өйдөбүнньүк сэргэ туруорбуппут. Бу өйдөбүнньүк сэргэбит бу тула биһиги 2006 сыллаахтан эмиэ бэйэбит эмиэ маннык эмиэ нэһилиэк дьоно туохтары ыҥыраммыт эмиэ билэр-көрөр дьоннору ыҥыраммыт ити семинардары тэрийэр этибит. Бу сэргэни туруорбутугар Саха кэскилэ диэн общественнай түмсүү тэн ким хаамай оттон сүрүннээччи киһибитинэн буолбута Иван Иванович Шамаев. Манна ким Тэрис бэйэтэ тахсан бу манна сиэрин-туомун Айыы Боотурдарга хайыһыы диэн сиэрин-туомун оҥорбута. Уонна кини итинэн эрэ тохтоон хаалбатаҕа, хаалбатаҕа үс сыл олох бэйэтэ тахсан этэн ити эппит бириэмэтигэр алтынньы ыйга добдурха кэмигэр тахсан сиэрин-туомун оҥорор этэ. Сөп. Ону бу туох диэн этиэхпин баҕарабын. Ити Төлкө общественнай түмсүүнү кытта үлэлэһэ ырыттахпына эмиэ бу маны эппиппэр туох диэн миэхэ сүбэлээн биэрбиттэрэ эн наар бу семинардары эрэ тэрийэринэн үлүһүйэр эбиккин бу оннук өссө хылаалаах дьоҥҥо-сэргэҕэ дьин биһиги бу хахалы халандаарынан биһиги оҕолорбутугар ыччаттарбытыгар маннык дьиҥнээхтии тэрээһин тэрийэн ыыттахпытына бу оҕолорбут куттара-сүрдэрэ уһуктан дьин бэйэлэрэ бу өбүгэ өйдөбүлүгэр кэлиэ этилэр диэн Уйбаан Румянцев уонна бу Дорхоон Дохсун бэйэлэрэ миэхэ өй уганнар уонна ти Боотур романа диэн 2000 туох оттон 15 сылтан ыытыллан барбыта. Бу Дорхоон Дохсун авторскай бырайыага буолар. Ону ровно биһи бу хахалы халандар хаамыытынан алтынньы ыйга добдурха кэмигэр итини ыытаммыт бу Боотур романа диэн бырайыакпыт билигин кэлэн бу туохха республика таһымыгар ыытыллар буолла. Икки сыл бу Арчы дьиэтэ уонна бу Айыы кыһатын оскуолата бу Дьокуускай куоракка өйөөһүннэринэн ити Боотур омооно күөн күрэс ыытыллар. Ону бу биһиги өбүгэбит үөрэҕэ баар. Туохтан тирэҕирэбит диэн. Мин бэйэм бу олох остуол кинигэтэ оҥосто сылдьар кинигэлээхпин. Бу ойуу тыла айыы тыла диэн. Бу Мандар Уус бу билиҥҥи аныгы олоххо сөптөөх бу биһиги билигин олоҥхо тылынан суруллубут уонна бу кинигэттэн биһиги туһаайыы өйү-санааны булар кинигэбит диэн этиэхпин баҕарабын. Бу кинигэҕэ Мандар Уус суруйан турар Айыы үөрэҕэ орун оннугар киирдэҕинэ ис дьин тахсан кэлиэ диэн. Онон биһиэхэ бу айыы үөрэҕэ диэн баар. Бу айыы үөрэҕэ биһиги бу кэнчээри ыччаттарбытыгар Саха ыччата сахалыы өйгө-санааҕа саҕыллан киирэр биһиэхэ айыы суола диэн биһиги маннык үөрэхтээхпит. Бу маны ити айыы туга диэн үөрэҕи ким это кинигэни Лазарь Андреевич Тэрис олох хасыһан 9 сыл архивтан архивка олорон үлэлээбит туга үлэтин уонна бу кут сүр кыһа барыта бу түмэн оҥорбут үлэтин барытын түмэн бу айыы суола диэн бу кинигэтигэр бу манна барыта биһиги айыыларбыт өйдөбүллэрэ тоҕус айыылар Тоҕус айыылар бу сэттэ сүрүн өйдөбүллэрэ, уопсайынан 63 сүрүн өйдөбүллэр бу барына барыта тиһиллэн сурулла сылдьар. Бу биһиги мин отон билин нууччалыы эттэххэ бу сахалар биибилиэбит диэн бэйэм ааттыыбын. Ону бу биһиэхэ сүрдээҕин маннык бэйэлэрэ хахылыы куттаах дьоммут-сэргэбит итини үчүгэй баатык хасыһан үөрэтэллэр уонна итини бу Айыы суола бу ис хоһоонун Галина Семеновна Попова бу эмиэ бу ис хоһоон диэн бу кинигэтигэр хас биирдии бу айыылар өйдөбүллэрин, ыйдар өйдөбүллэрин барыта манна саас-сааһынан сааһылаан бу саха киһитэ өйдүүрүн гына наһаа үчүгэйдик бу кинигэтигэр ис хоһооннонон суруллан киирбит диэн этэбин. Уонна бу туох диэн сахалыы халандаар диэн баар бу, бу үгэс сыллааҕы эргиирэ диэн хаамай бу биһигитин өйгө-санааҕа түмэн килэрэр биһиэхэ бу сахалыы халандаар диэн диэхпин баҕарабын. Ити урук мин кулуупка үлэлии сылдьаммын туох диэн үлэбит былаанын оҥосторбутугар бу өйдөбүлү өйдөөммүн хайда эрэ бэйэбэр хайда эрэ наһаа үчүгэй көмүскэли харысхалы булбут курдук санаммытым уонна бу Таҥха диэн кинигэттэн ити үгэс эргииринэн халайтаран үлэлээтэххинэ киһи норуотугар, дьонугар, сэргэтигэр чугаһыыр. Кини санаатын эн истэр буолаҕын уонна ити ыйдар суолталарынан тэрээһиннэри оҥордоххуна барыта ис-иһиттэн кутунан-сүрүнэн саҕыллан үлэ баран иһэр. Биһи народнай художникпыт Тимофей Степанов эмиэ бу ити таҥха диэн тугу ыйдар өйдөбүллэринэн, айыылар өйдөбүллэринэн кини бу тугунан уруһуйунан наһаа өйдөнөр гына уруһуйдаабытын эмиэ эһиэхэ көрдөрүөхпүн баҕарабын. Холобура бу туох диэн айыыһыт ыйа диэн һэп муус устар ыйын өйдөбүлэ бу. ох уонна бу кыптыы диэн. Кыыс оҕо бу кыптыы, уол оҕо ох диэн ити өйдөбүллэр уонна бу муус устар ый буоллаҕына үһүрүн өйдөбүлэ таптал диэн. Кэрэни, тапталы саҕар муус устар ыйбыт айыыһыта бу туох диэн айыыһыт ый диэн. Аны бу билигин бу бэс ыйа диэн дии. Бу бэс ыйа иэйэхсит айыы таҥарата бу туох диэн уйгуну-быйаны олохтуур диэн. Сир дойду иччилэрэ, эдьиийдэрэ иэйэхсит хотуммут бу ыам ыйа диэн бу Хаамай биһиги бу саха хаҥа дьыла хаҕаллар ыам ыйбыт өйдөбүлүн бу биһиги улуу худуоһунньукпут уруһуйунан этэн кэбиспит, онтон бу суругунан-бичигинэн ити ити айыы суолун кинигэтигэр ити барыта суругунан тиһиллэн хаалбыт. Аны бу кулун тутар ыйбыт Күн Дьөһөгөй диэн. Бу сахалар биһиги бу кулун тутар 22 күнүгэр бу сүрдээҕин суолталыыбыт. Сорохтон бу маны биһиги итэҕэл күнэ диибит уонна кулун тутар 22 күнүгэр саха төрөөбүт күнэ диэн ааттыыбыт. Бу Күн Дьөһөгөй айыһыппыт кулун тутар ити ыйа диэн этэбин. Аны Бу хотой айыыбыт диэн, бу или-эйэни, тэрээһини түстүүр хотой айыыһыппыт. Ити Добдурха ыйыгар диэн ити алтынньы ыйбыт ил-эйэ тэрээһинин түстүүр уонна бу өбүгэ үгэһинэн эттэххэ буоллаҕына бу туох диэн Добдурха кэмигэр диэннэр иннэ урук бу Айыы Боотурдара мустаннар бэйэлэрэ ити өбүгэ оонньууларын оҥороллор эбит уонна кэпсэтии ыыталлар эбит ити эр дьоннор. Онон эмиэ ити бу киһи иһигэр ис кутугар хүтүгэр кутугар сүрүгэр эмиэ бу киирэр эмиэ суолталаах бу ыйбыт бэлиэтэ. Аны бу Улуу Суорун диэн бу идэни биэрэр диэн. Балаҕан ыйа Улуу Суорун өйдөбүллээх. Саха бу үс идэттэн тирэҕирэн үүнэн хайдан сылдьабыт. Ол курдук олоҥхоһут, ойуун уонна уус диэн. Бу билиҥҥи аныгы кэмҥэ биһиги эмиэ бу туохпутунан идэбит идэбит биһиэхэ эмиэ бу үүнэрбитигэр, хайдарбытыгар туохтуур туһалыыр диэн. Холобура, олоҥхоһут диэн бу суруналыыстар, учууталлар диэн, ойуун диэн ити быраастарбыт, онтон ити уустарбыт диэн бу техническэй өттүнэн ити идэлээх дьоннорбут. Уонна бу туох диэххэ бу атырдьах ыйа аан дьааһын диэн. Бу аан дьааһыммыт диэн бу хаамай Туга диэн дьиҥи, кырдьыгы түстүүр, биллэрэр бу ыйбыт суолтатын. Уонна дьэ бу туох диэн турук айыыларбыт бу билгэ билгэ хаан туга бу билиини, көрүүнү биэрэр бу билгэ хааммыт ойуутун бу көрөҕүт. Сөп. Уонна дьэ бу туох дьылҕа, одун, таҥха хаан туохпут бу айыһыттарбыт бу биһиги бу күрүөнү олохтуур диэн һэп бу туох диэн биһи хаха киһитин бу дьыл бу бэйэбит өбүгэлэрбититтэн бу иһин биир күрүөлээхпит. Онон дьэ бу барыта хитимнээх диэн һэп. Уонна бу холобура туох диэн ол туохпут биһиэнэ бу сахалар сүрүн культура биһиэнэ бу кэпсэтии диэн. Бэйэ-бэйэни кытта кэпсэтиһэн ис куппут сайдар уонна дьэ бу сээркээн сэһэнньит, мындыр өйдөөх дьону кытта холору бу ийэ оҕотун сиэтэн аҕалан онно бу олох муудараһыгар үөрэтэр биһиги эмиэ сүдү үчүгэй маннык культуралаахпыт диэн этиэхпин баҕарабын. Уонна дьэ бу Үрүн Айыы Тойон таҥара диэн бу бу алгыс диэн бу бэсиэн 21, 22 күннэригэр биһиги ыһыах ыһар бу үгэспит бу туох диэн туга айыһыппыт. Оттон күн диэн өйдөбүллээх Үрүн Айыы Тойон таҥарабыт диэн. Сөп. Онтон бу туох диэммит бу туохха этэринэн бу уруһуйга көстөрүнэн хаамай ыһыах тутулун эр киһи тутар диэн. Биһи эр дьоннорбут бу айыы санаанан саҕыллан ыһыах тутулун тутар өйдөбүллэрэ бу барыта бу уруһуйунан эмиэ бу көстөн турар. Онно бу биир олох мин бу айымньыны эмиэ олох Бу остуолбар уура сылдьабын. Бу Тэрис Эллэй Баатыр диэн бу кинигэтигэр бу сүрдээх манна Саха омук тугун диэн инникитин уонна мындыр өйүн бу кинигэтигэр, бу уус-уран айымньытыгар барытын суруйан кэбиспит. Бу манна буоллаҕына бу Айыы Баатырдар диэн, ол аата бу билиҥҥи олоххо сыһыаран истэхпит эттэхпитинэ уол оҕолорбут, эр дьоннорбут сөп айыы санаанан саҕан бу биһиги олохпутун-дьаһахпытын, бу историческай границабытын, сиэрбитин-майгыбытын уонна бу төрүт үгэспитин көрөр-истэр өттүн бу барытын бу ким Тэрис Ксенофонтов үлэтигэр олоҕуран бу наһаа үчүгэй уус-уран айымньыны суруйбут. Бу Барха диэн үөрэҕи Дорҕоон Дохсун бу кинигэни ааҕан баран кини маннык кэнэппитэ. Бу биһиги уол оҕону иитэр концепциябыт диэн. Барыта бу кинигэ барыта хуруллан хаалбыт эбит диэн кини этэр. Ол аата биһиги бу туох диэн бу билиҥҥи да кэмҥэ биһи наар хайда эрэ барыта уруккутунан былыргы туох барыта умнуллан хаалбыт диир буоллахпытына бу билиҥҥи да кэмҥэ биһи бу хахалыы кутунан иитиллибит оҕолорбут ити тула бу айа-тута үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Онон бу билиҥҥи да аныгы кэмҥэ диэммин сөп итинник маннык өйү-санааны бэйэлэрэ маннык дириҥэтэн үлэлии сылдьар ыччаттардаахпыт диэммит. Онон мин саха хаһан даҕаны маннык туох диэн отон эстибэт, өссө кэскилэ улаата турар диэн этиэхпин баҕарабын уонна манна даҕатан этиэх бу холоро бу Эллэй Боотур кинигэни ырытарбар миэхэ маннык эмиэ учуонай бэйэтэ кандидат политических наук Лена Валерьевна Федорова кини Тенгрианство конференциятын иилээн-саҕалаан ыытар уза үлэлээбитэ ыраатта. Хэп кини буоллаҕына миэхэ бу кинигэни эмиэ уус-уран айымньы кинигэни эн ырытаҥҥын итинник бу конференцияга кытын диэбитигэр итини ырытан өссө ити аан дойду дьоннорун кытта ини алтыһан баран дириҥэтэн бараммын бэйэбэр өссө эрэх турах санаа киирдэ бу оҕолору кытта тэҥҥэ үлэлииргэ биһиги бу бэйэбит бу туох диэн аан дойду дьонун кытта тэҥҥэ үлэлиирбитигэр кинилэри кытта алтыһарбытыгар биһиги маннык үөрэхтээх эбиппит диэн ол үөрэхпитин өссө дьиҥ олоххо кэлэрэ сылдьар эбиппит диэн киһиэхэ маннык туох бигэ санаа киирэр диэн этиэхпин баҕарабын.